zaj dab neeg nkag siab yuam kev vim lub npe txawv txawv. Zaj dab neeg no yav ntuj thaum ub ces muaj ob tug tub tuaj ua hauj lwm nyob rau ntawm ib lub kiab khw loj. Ob tug tub no ib leeg kuj tuaj ib lub zos tuaj, ces nkawd tuaj nyob ua ke, niaj hnub kwv khoom ua ke, niaj hnub ua hauj lwm ua ke, niaj hnub noj mov ua ke. Hmo ntuj nyias kuj mus pw nyias ib chav tsev lawm. Nkawd ua li ntawd tau ntau hnub ces tus uas muaj lub npe hu ua Npawg Tooj no txawm tsa ncauj hais tias, Ab, wb tuaj nyob tau ntau hnub lawm, kaum tawm hnub no lawm, wb twb tsis tau sib noog npe thiab tsis tau noog xeem, tsis tau noog hnub nyoog li es wb puas txum? Yog wb sib noog wb txum no wb los ua kwv tij kwv npawg sib hlub puas tau os npawg? No ces tus npawg lub npe hu Koj Lub txawm teb tias, Tau kawg. No ces tus npawg lub npe hu Npawg Tooj ntawd txawm hais tias, Ua yog li no npawg, es koj ne, koj hnub nyoog li cas lawm? No ces tus npawg lub npe Koj Lub ntawd txawm teb hais tias, Kuv hnub nyoog 17 lawm, ua no koj ne? No ces tus npawg lub npe hu Tooj txawm teb tias, Ua txum kawg, kuv 17 thiab. No koj nyob qhov twg tuaj? No ces tus npawg lub npe Koj Lub tias, Kuv nyob tsis deb thiab, kuv caij tsheb tuaj ib tav su tuaj txog no, kuv nyob pob nram lub zos puag nram lawv hu lub zos ntug kwj ha no. Ho koj ne? No tus npawg Tooj txawm tias, Kuv tuaj pob pem sab pem ua lawv hu Looj Ceeb no tuaj. No ces nkawd txawm, O, yog li no kuj deb tsawv thiab. Wb tuaj ua hauj lwm nyob rau qhov no, ho muaj hmoo wb tuaj nyob ua ke, wb yog ob tug Hmoob ua li no npawg, wb los ua npawg ua ke. Nyob txog tav no los kuv tsuas hu koj tias koj, koj tsuas hu kuv tias koj, wb tsis tau sib noog npe li. Ces tus npawg lub npe hu Npawg Tooj txawm noog hais tias, Ua no npawg, koj npe hu li cas? No ces tus npawg lub npe hu ua Koj Lub txawm teb tias, Koj Lub. Ces tus npawg lub npe hu Npawg Tooj tsis nkag siab txawm tias, Npawg, hu li cas no koj lub npe na? Koj Lub. Ab npawg, qhia zoo zoo mas, koj lub npe hu li cas no? Koj Lub. Ab npawg, kuv xav tias wb tham zoo npaum no es koj yuav tsum txaus siab qhia koj lub npe rau kuv, cas kuv noog koj lub es koj pheej noog kuv lub tas li xwb. Yog li cas los yog koj tsis txaus siab los kuj ua tib zoo hais, tsis txaus siab qhia npe los kuj ua tib zoo hais, txhob kwv tij kwv npawg, kwv tij kwv npawg yog tsis paub npe ces tsis txhob ua li. No ces tus npawg Koj Lub txawm tias, Ab npawg, es kuv qhia npaum no koj tsis nkag siab li thiab. Kuv lub npe yeej hu ua Koj Lub no hos. Kuv lub npe kuv niam kuv txiv hu kuv plig yeej hu ua me tub Koj Lub no hos, ces koj hu kuv los koj yeej tau hu tias me npawg Koj Lub no hos. Es twb hu ua Koj Lub no es koj yuav kom kuv hais li cas no? O, es koj lub npe hu ua Koj Lub no. Kuv lub npe ces hu Koj Lub no tiag. O, yog no ces thov txim, kuv nkag siab yuam kev lawm, vim kuv tsis tau hnov dua ib lub npe hu ua Koj Lub no. Tsis ua li cas, hu Koj Lub no los yeej zoo kawg lawm, mam hu ua me npawg Koj Lub no. Ces npawg Koj Lub txawm teb tias, Ua no npawg koj lub npe ne? Kuv lub npe ua Npawg Tooj. Yog li ntawd ces los ua kwv tij kwv npawg, ces txij hnub ntawd los ces thiaj hu me npawg Koj Lub thiab Npawg Tooj. Ces tias lub npe txawv txawv hu ua Koj Lub no ces tus Npawg Tooj thiaj tsis nkag siab, ces zaj dab neeg no thiaj tias lub npe yuam kev, lub npe Koj Lub, nkag siab yuam kev. Xav tias npawg Koj Lub noog rov qab tig lus rau Npawg Tooj xwb. Txawm hais li ntawd ces yog lub npe txawv txawv, lub npe Koj Lub na. Ces lub npe txawv txawv ces thaum yus qhia luag tej ces yuav tau tib zoo qhia tias kuv lub npe hu ua Koj Lub no. Yus txhob txiav tu nrho tu nrho tias Koj Lub, Koj Lub no ces luag tsis nkag siab. Ces zaj dab neeg los tas li no lawm xwb os, sib ntsib dua nawb.